Maluk sira, moris ne'e hanesan dezafiu ka obstákulu ida ne'ebé ema ida-idak tenke enfrenta iha ida-idak nia moris iha loroloron nian. Atu jere situasaun ne'e hodi rezolve problema ne'ebé mosu iha ida-idak nia moris, obriga ema ida-idak tenke hanoin atu rezolve no buka solusaun ba ninia problema hirak ne'e. Problema hirak ne'e sai hanesan dezafiu ba ema ida-idak wainhira atu jere. Atu jere problema hirak ne'e maka solusaun ida maka obriga ema ida-idak tenke servisu maka'as. Nune'e bele rezolve situasaun iha sira-nia moris. Liuliu problema ida seluk maka kona-ba ko'alia kona-ba nesesidade uma laran. Presiza ema ida-idak atu jere nune'e bele sustenta sira-nia família. Nune'e obriga ema ida-idak tenke servisu maka'as. Hanesan uluk eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak baibain ko'alia dehan hikis kosar ba moris di'ak ou servisu hanesan atan, han hanesan liurai. Tanba ne'e obriga ema ida-idak atu servisu maka'as. Nune'e daudaun ita haree iha ne'e ema balun, ita haree katak ema balun tenke servisu di'ak no ema balun tenke servisu liuhusi hili sasán sira ne'ebé daudaun ne'e soe iha lixeira Tibar, nune'e bele halibur osan rahun hodi sustenta sira-nia família. Maluk sira, atu hatene kona-ba kondisaun saida maka ita-nia komunidade ka ita-nia maluk sira ne'ebé daudaun ne'e hili hela lixeira iha Tibar. Ami sei dada lia ho ita-nia komunidade sira-ne'e hodi hatene diretamente, hodi hatene kle'an liután sira-nia situasaun husi hili lixu, nune'e bele sustenta sira-nia moris loroloron nian. Mana bele esplika uitoan ka bele konta uitoan atividade loroloron ita-boot mai iha lixeira Tibar? Ne'e tan de'it labarik eskola, tan de'it ami-nia kaben mai Tibar ne'e. Ne'e hanesan ami hili lata, masa, besi-aat, ne'e para tetu ba, hodi fó sasán ba labarik ba eskola hola kadernu, lapizeira, buku hanesan hola. Foos ami han loroloron nian. Tan de'it ami-nia kaben mak hodi mai sampah. To'o labarik ba eskola ne'e, ne'e mak ami mai ne'e. Se karik labarik la eskola, la tan ami-nia kaben ami la mai. Tan de'it ami-nia kaben mak hodi mai Tibar ne'e. Bele dois, bele loron manas, bele hanesan mós ami mai ne'e. Mana sira hahú halo atividade hanesan ra'ut lixu, rekolla lixu sira iha Tibar ne'e, kleur ona ka foin hahú? Kleur ona, desde uluk ami sei ki'ik kedas to'o agora. Uluk ami eskola, sai eskola mak mai to'o agora de'it. Husi atividade rekolla lixu sira ne'ebé ita-boot sira halo ne'e, osan sira-ne'e mais ou menus loroloron ita-boot sira hetan oinsá? Lae, semana ida mak tetu. Semana ida. Se hanesan masa entaun loron ida ami bele tetu. Hanesan tama, hanesan hadau malu entaun ne'e ami la hetan. Ba fali hanesan aban bainrua hanesan ne'e mak tetu fali. Mas jumbo ida ami hetan be 7 dolar, 6 dolar 50 sen hanesan ne'e de'it. Semana ida ida. Ne'e loos semana ida ida mak hetan, tanba ami barak hili hotu masa. Hili masa Aqua de'it ka ou hili mós masa seluk? Lae, Aqua sira la hola. Sira hola mak be masa be 5 liter ne'e, ho sampo fatin, oli fatin, ba ida-ne'e de'it. Hanesan Aqua ne'e lae, ne'e lae. Alumíniu sira? Ne'e ami tetu ketak. Alumíniu ketak fali? Alumíniu ketak fali. Hanesan sura kilo de'it ka? Ne'e sura kilo, kilo ida 1 dolar. Ida fali besi-aat ne'e, entaun ne'e 10 sen. Ida tun fali 8 sen. Alumíniu nia rendimentu mais ou menus hira to'o fulan? Se karik ami la gasta, ami metan hamutuk, entaun ne'e sei hetan. Mas ami hola tiha hahán ruma, foti osan ba labarik ne'e konta sala hela. Ne'e mais ou menus hira? Ne'e hanesan fulan ida ami hetan de'it 50, 60 hanesan ne'e de'it. Sustenta uma laran. Ne'e mós hanesan la to'o sama. Entaun hanesan keluarga barak tan entaun ne'e la to'o de'it. Pasiénsia de'it ona ita tenke mai ka. Ita-nia kaben no ita-nia oan haruka ne'e ita tenke mai ka. Ita haree lixu ne'e fatin ne'ebé hanesan ema balun dehan fatin ne'ebé fo'er, fatin ne'ebé dois, maibé oinsá mana bele aguenta iha fatin ida-ne'e? La aguenta ba ita-nia oan eskola ho ita-nia kabun, ita atu bá buka servisu iha ne'ebé? Ita bele sarjana, bele S1, S2, bele, agora ne'e servisu ita hatene. Kecuali ita koñese, ne'e koñese mak ita bele servisu, la koñese la de'it. Bainhira ita tempu bailoro ita hanoin ka ita sente katak ita rauta lixu ne'e, ita rekolla lixu, ita sente hanesan seguru. Maibé to'o tempu udan ne'e, mana nia esperiénsia oinsá? Ne'e bele bokon, bele lalar barak, bele dois, bele hanesan mós ami mai. Aguenta. Ya, aguenta iha ne'e. Se la mai, entaun ne'e ami-nia moris loroloron ne'e atu sai saida? Ne'e ami tenke mai. Ne'e mak hanesan labarik eskola, ho ami-nia kabun ne'e haruka bele mai. Udan bele boot, bele hanesan mós, ami pasiénsia mai nafatin. Relasaun ho mana sira-nia saúde ne'e oinsá? Ne'e ami sente hanesan moras duni, maibé ne'e ami deskansa tiha loron ida, sente ba di'ak mai fali, mai nafatin. Bele suar maka'as mós, ami mai nafatin. Ne'e tanba ami-nia kabun ne'e. Ya, loroloron. Ya. Rauta lixu loroloron. Loroloron ne'e ami mai ne'e. Ya, to'o lokraik mak ami fila. Ahi lakan ona fila. Hili saida? Hili simente kuli. Hili simente kuli. Ka. Masa kuli sira? Masa kuli hotu. Ho saida tan? Kalen tahan. Kalen, kalen. Kalen. Hili hotu sé lori ba soe iha ne'ebé? Leten. Hili hotu ema sosa ka lae? Sosa. Tinan barak ona hili ne'e. Hili saida iha ne'e? Hili besi aat sira, hanesan pistua sira-ne'e, besi lata sira-ne'e, hanesan masa aat sira-ne'e, ami hili tinan barak tiha ona. Ami moris mak hanesan ne'e ona. La sente ta'uk ida. Moras ami baibain tiha ona. Ami sente toman tiha ona. Ami moris mak hanesan ne'e ona. Ami sente la ta'uk ida. Ne'ebé ami sente moras la iha. Lata sira ne'ebé apá sira hili hanesan masa aat sira-ne'e. Hili ne'e ema sosa loroloron, ou lori ba to'o hamutuk semana foin ema sosa? Semana ida dala ruma sira mai dala tolu haat ne'e ami sira mai hola. Ne'e to'o semana ne'e, mais ou menos apá sira hetan osan hira mais ou menos? Ai, jumbo, hanesan jumbo boot ida, ami hetan 8 dolar de'it. 8 dolar. Sin. To'o semana ida hetan 8 dolar. Sin. Liu ida-ne'e? Às vezes liu. Kalen, besi aat sira-ne'e, lata, ho masa sira-ne'e, hotu ba halo buka ami moris. Tanba ami mai iha ne'e mós, iha Tasi Tolu to'o iha ne'e, ami la sei, ami la lori matabixu ruma, ami mak hetan, ami hili ami han. Ami hanesan ai-fuan derok sira-ne'e, sira kompor sira lori mai fakar ami hetan ami hili ami han. Etu hotu mai mak di'ak ami bele han. Tanba ami mai mak ami la lori han, ami hamlaha ami tenke foti duni ami han. Ami la sente moras tinan barak ne'e ami la sente. Iha to'o corona to'o agora ami la hetan moras ida. Halo lia mós ami lori ida-ne'e, halo ami-nia oan sira ba eskola mós, ami tenke sustenta ida-ne'e para ami selu eskola. Lae ami osan ne'ebé para ami selu. Halo uma mós ami lori ida-ne'e para ami halo ami-nia uma. Se ami la, saida ami simu osan ne'ebé para ami hodi halo ami-nia uma, selu ami-nia oan ba eskola, entaun ami lori ida saida mak ba selu. Maluk sira, ida-ne'e maka realidade moris husi ema ida-idak hodi arriska sira-nia vida, mezmu sira hatene katak fatin ne'e fó impaktu maka'as ba sira-nia saúde. Maibé sira la preokupa ho situasaun ne'e tanba nesesidades moris loroloron nian. Tanba de'it etu bikan ida, no mós buka osan rahun hodi sustenta sira-nia oan, no mós sira-nia família hodi dudu ba eskola. Ne'e sira-nia kontribuisaun mós importante ba sira-nia família, no mós bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian, mezmu sira-nia kontribuisaun ita konsidera kontribuisaun la direta ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian, maibé sira-nia kontribuisaun mós importante, katak dezenvolve ekonomia hahú kedas sira-nia uma laran, depois bele fó mós kontribuisaun ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa ida-ne'e, hato'o loron di'ak i adeus.